Mae llawer o bobl ar draws Cymru yn gallu deud eu bod yn nabod un o'r bobl gafodd cario'r fflam Olympaidd, ond nid llawer sy'n gallu deud eu bod yn nabod 3 os nad 4 o'r cludwyr. Mae holl staff Ysgol y Creuddyn a'r holl ddisgyblion sydd heb aroliadau ar hyn o bryd ger Coleg Llandrillo i groesawu'r fflam. Rydyn ni i gyd yn cario fflagiau ffleim y gemau Olympaidd i chwifio pan mae y fflam yn dod i lawr. A rydw i yn excited achos y tro nesaf fydd o yma, bydd o'n mewn ages pan da ni wedi marw. Roedd rhai o ffrindiau gorau Ilyd Roberts wedi codi'n gynnar i'w gweld yr rhedeg efo'r fflam. Dwi'n falch iawn o Ilyd i weld hi'n rhedeg efo'r fflam, a ni'n hapus iawn iddi hi. Dwi'n meddwl bod hi wedi gwneud yn wych cael cario'r fflam. Mae'n wych cael y cyfle fynd i weld un o ffrindiau gorau fi yn cario'r fflam. Mae'n siŵr bod hi'n hapus iawn bod hi wedi cael y cyfle hefyd. Chwaer fawr Ilyd siriol oedd y cyntaf o ddisgyblion yr ysgol i gario'r fflam, hynny yng Nghaerdydd y Sadwrn dwytha. Oh, amazing, briliant oedd. Rili da, profiad gwych. Ges di fwynhau o felly, ydy un o'r digwyddiadau hynny lle mae'n digwydd yn eithriadol o araf ac yn gyflym ar yr un pryd? Oedd, chos oedd yr disgwyl i fyny amdano fo, dyn araf, ond unwaith ges i'r fflam ac yn rhedeg o fo, oedd drosodd mewn chwinciau, so licio cymryd yn ôl nid eto fo. Wel, efo fi mae pennaeth blwyddyn 11 Sian Ellen Williams, Elin Jones, y drydedd ddisgybl. Pa mor arbennig ydy hi? A mae'n athletraig, penny gamp ac yn ennill ar sawl lefel. A mae'n hogan annwyl hefyd, so mae'n braf bod hi'n cael ei gweld yn yr hyl yn cario'r fflam Olympaidd. Wel, roedd yna gyffro go iawn wrth i'r confoi fynd heibio, ac roedd yna fws yn cario rhai o'r bobl fydd yn cludo'r fflam bellach i lawr y lôn, ac yn ei plith yn codi i law ar y disgyblion presennol, y cyn ddisgybl James Lystad.
ac mae'r thema Olympaidd yn parhau nôl yn yr ysgol. Mae'r disgyblion ar fin cychwyn eu taith cyfnewid eu hunan o amgylch y cae a'r cynta i redag gyda'i ffacl Elid Roberts. Oedd bore yma well dwi'n meddwl achos oedd yna fwy o bobl yna. Ond oedd hwn yn hwyl hefyd i ddangos ffrindiau ysgol fi beth dwi wedi bod yn gwneud. Ti a dy chwaer wedi cael y fraint yma rwan. Pa mor bwysig ydy eich teulu? Mae'n rili pwysig i teulu achos bod y ddwy yn wedi gael o. Mae gyd yn rili prawd ohono ni. Ian Jones, pennaeth adran addysg fforol yn Crefydd. Diwrnod Olympaidd ni ydi hwn, ia. 3 o ddisgyblion yn rhan o'r daith gyfnewid, 1 cyn ddisgybl a cyn darpar athrawes oedd yma. Mi welon ni Claire Kitchen yn rhedeg heibio ni athrawes yma, darpar athrawes yma flynyddoedd yn ôl. Wedyn, a James Lister wrth gwrs oedd yn bellach ymlaen. Da ni'n ffodus iawn yma, mae gennym ni lot fawr o dalant yn yr ysgol. Mae'n oriel llwyddianna ni. A chi'n llawn o rywun sydd wedi cynrychioli yn aml i gamp ar lefel cenedlaethol a Ewropeaidd. Mae gennym ni draddodiad cry chi'r agoriaeth chwaraeon yma, a da ni'n trio hybu hynny a cadw hynny fynd gymaint o fedra ni.